إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، n ngaxakerenyi musulumi fanyi na dangi xanbi kɔntɔfili naxan nan ma be a mato n ma tol yami tol tan a birin barakana i na toxi pila fan fan mu nana na fan na dangi muxu bara morko fan fɔlɔ muxu fi sabilillahi bata kirin kirin beno a xa fendi gasa kalkal ma fera muxu waxi ma mali xɔn ma mixi fanyi ra naxa noma muxu ma lide muxu xa yaminji tolu fera muxu xa pila fɔn fera muxu xa morko fera manga sanyi muxu mali finxira muxu kallanke ya finxira deri ya finxira i xa muxu mali nara tolu fera i xa muxu mali muxu xa morko xa fera i xa muxu mali muxu xa pila fɔn xa fera muxu naxan tan kɔntɔfili na muxu ma be yite gbeng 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 nanan tan kɔntɔfili na muxu ma muxu xa tolu muxu xa pila fɔn muxu xa morko na kɔntɔfili nan na muxu ma kuletiri fe nana kono naxan na gbeng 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 yira i lɛri mu naxan muxu tɔɔrɔxi tolu fe nara anun pila fɔn fe anun morko xa fe ne nan muxu tɔɔrɔxi yiki kifanyi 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 pise muske central nan yiki central firin nan na Kamsar Kamsar centre filima centre veneman xungbe na raba birin fama bene araba ma bene. Alors moxo bara mali fim mangasan yira lillahi wa fillahi e xano moxo mali de nara moxo yamera dangi xene be awa ande du xoroxera kifanyi kifanyi a xoroxera tolu birin bara gema soxo soxo di amini ma fanyira na fuge na xan na ki xatule na fa fe loxo naxe mixi karaxa mixi xasalna ye fe fambe fo moxa kate kate nara kolon yi naxan na be moxu tankata be moxu moteur nde sama anu moxo mali ye fera ye fe mu na be direct manga ye naxan fa fe na mu na be amu na be fe mo tanga kate na ngu kolon yige mo moteur ragura kuy nanan yera tema moxo be be yile ye malande fan yati mu na moxo ñi e baratu na sese mu nana mo amor ku fan na ta ya to de na resiga ma e xa sama to ana ke ya na xamma mo bara mali fe manga san lillahi wa fillahi e xa moxo mali nara nanan na moxo ñi be fe xorira mantoro lira asinge tol pila fon morko yefi na musoni a moxo ñi mbara ndera wa ma manga fanyi kon pisi mange hinnente nara mange kini kini xinara mange nara diine l'islam rafa mange na xamma na xam findi wo ma mangera Mamadi Dumbuya moxo bara dera way xomma lillahi wa fillahi i xa moxo mali moxo xa yamin yi xa fera pise i sembe danginara i xa fere danginara i xa kallanke ya danginara i xa hinnente ya danginara i xa musulmi ya danginara moxo bara nxu dera way xo i xa moxo mali na lillahi wa fillahi i ma arabama imam be i ma arabama sas indi be i arabama i yetenan be lillahi wa fillahi i xa ala xa banqinara moxo gbe mara ala xa banqina yiki i xa ala xa diine mali i xa ala xa banqi mali nanara moxo noman xu dera wade i xomma i xa naraba moxo be lillahi wa fillahi. Umma premier mo ya mari bumma ana xa mamburi birin mo ya minji mo wamane kharanyo kono sembe mo na mutanyera lagine ta gona ne saganje Mamadi Dumbuya mubara mo belaga fanyi talama ana xa sabu fanyi birin mo ya mi almanara muna tapi fan fanyi yati muna ya minji kui anu bena na ya mi centre belbelera filimata donc imam xa dera wa feri mo fambar mo besa feri akafu muma anum bonum volonté birin sabu fayna dede akafu muma mo gayami xanora nyondi waliyeti na xanna be mubara birin dantega be muma matengema e gafa matu e ga délégation ben e gafa yami matu wali na xalla ma xaraba be mubara imam na ga birin bara dantega be aga muma da ga sabu na ga kallanke yara ana ga di fan yara lagine di khor yara xamuma lin sabura katar be tamma ha ga premier ministre chef de gouvernement mubara wali ta ko birna xamu mali hawo malik yarati mo wala beta khoira e xafinde sabara wombe.